Dicen que soltar no duele. Lo que duele es imaginar que al soltar te quedas sin nada. Pero el alma sabe que no es así. El alma sabe que cuando sueltas no pierdes, te liberas. Durante años confundimos el amor con la posesión. Creímos que amar era aferrarse, cuidar era controlar y perder era fracasar. Nos enseñaron a no soltar como si la fidelidad a un recuerdo, a una persona, a una historia, fuera una prueba de amor. Pero el verdadero amor no se aferra. El amor, el auténtico, no encadena, no suplica, no teme quedarse solo. El amor simplemente es. Este es un viaje hacia esa comprensión, hacia la madurez emocional que se alcanza cuando dejamos de buscar fuera lo que siempre estuvo dentro. Porque desapegarse no significa olvidar, ni negar, ni odiar. Desapegarse es recordar, sin sufrir, amar, sin esperar y seguir sin arrastrar. Y si estás aquí escuchando esto, es porque hay una parte de ti que ya intuye la verdad, que seguir aferrado a lo que se fue es una forma silenciosa de autodestrucción, que hay un momento en la vida donde no basta con amar, también hay que aprender a soltar. ¿Qué es el apego? El apego no nace del amor, nace del miedo a quedarte solo, del miedo a no ser suficiente, del miedo a perder algo que crees que te da valor. Desde pequeños asociamos el cariño con la presencia constante. Si mamá estaba, me sentía seguro. Si papá me abrazaba, me sentía digno de amor. Así, sin quererlo, crecimos creyendo que la seguridad está en el otro, no en uno mismo. Que el amor hay que retenerlo, no recibirlo. Y entonces llegas a la vida adulta con esa herida invisible. Buscas en cada relación algo que repare lo que te faltó. Pero nadie puede hacerlo. Nadie puede llenar el vacío que tú mismo evitas mirar. El apego se disfraza de mil formas, a veces parece amor, a veces parece lealtad y a veces parece costumbre. Pero su raíz es siempre la misma, el miedo a perder. El apego te dice, no puedes vivir sin esa persona. El amor verdadero nunca se acaba. Si sueltas, fracasaste. Pero la verdad es que el apego no te une al otro, te encadena a tu propia necesidad. Y esa cadena, aunque invisible, pesa tanto que te impide avanzar. Desapegarse entonces no es volverse frío, ni distante, ni indiferente. Es amar desde la libertad, no desde el vacío. Es dejar de depender del otro para sentirte vivo. Es recordar que lo que realmente te sostiene no está en la mirada de nadie, sino en tu propia conciencia. El apego es como querer atrapar el viento con las manos. Mientras más aprietas, más escapa. Pero cuando abres las palmas, cuando permites que fluya el aire, sigue estando ahí, solo que ya no te pertenece, y sin embargo te acaricia igual. Por eso desapegarte no significa renunciar al amor, sino renunciar al control. Porque cuando entiendes que nada te pertenece, descubres que todo puede ser amado de verdad. La mayoría de las personas confunden la intensidad con el amor. Creen que sufrir por alguien es prueba de que amaron de verdad. Pero no es así. El amor no duele. Lo que duele es el apego. El amor te expande, te hace crecer, te vuelve más tú. El apego te reduce, te consume, te hace perderte en otro. Y aquí está la paradoja. El desapego no te aleja del amor, te acerca a su esencia. Porque solo cuando dejas de depender, puedes amar sin miedo. Y solo cuando dejas de exigir, puedes recibir sin ansiedad. El apego es como una puerta cerrada desde dentro. Te protege del vacío, pero también te impide salir. Y el desapego es la llave que la abre. No para escapar, sino para respirar. Cuando aprendes a mirar sin poseer, a agradecer, sin retener, a amar, sin necesitar, entonces descubres la libertad interior. Y en esa libertad, el amor no desaparece, se transforma. Deja de ser una jaula y se convierte en un puente. Un puente entre dos seres completos, no entre dos mitades heridas. Esa es la verdadera madurez emocional: amar sin miedo, perder sin resentimiento, recordar sin dolor y continuar sin culpa. Sigue la siguiente parte. ¿Cómo reconocer un apego tóxico?, donde veremos cómo identificar cuándo el amor se convierte en dependencia y cómo liberarte sin romperte por dentro. Hay una línea muy delgada entre amar y depender, y la mayoría de nosotros la cruzamos sin darnos cuenta. El apego tóxico no llega con un cartel ni con advertencias. Llega disfrazado de cuidado, de entrega, de amor incondicional.
Llega cuando te descubres pensando más en el otro que en ti, cuando tu estado de ánimo depende de un mensaje, cuando tu día se vuelve gris, si esa persona no responde cuando dejas de ser tú para no perderle. Al principio no lo notas. Crees que así es el amor que amar. Es preocuparte que extrañar es normal, que querer estar juntos todo el tiempo es una señal de conexión profunda. Pero poco a poco algo dentro de ti se empieza a apagar. Tu risa deja de sonar igual, tu energía cambia, tu voz antes firme empieza a temblar, y sin darte cuenta te conviertes en la sombra de alguien más. Ese es el primer signo del apego tóxico, cuando te pierdes intentando mantener a otro. El apego tóxico te hace olvidar tu propio valor. Te convence de que necesitas al otro para ser feliz, que sin su amor, sin su atención, sin su aprobación, no eres nadie. Pero eso no es amor. Eso es miedo. Miedo a quedarte solo, miedo a no ser querido, miedo a enfrentarte a ti mismo. Y ese miedo es tan fuerte que te ata a relaciones que ya no te hacen bien. El apego tóxico es quedarse donde ya no creces insistir, donde ya no hay reciprocidad, seguir esperando lo que no llegará. Y lo más triste es que el apego te hace creer que si sueltas pierdes, cuando en realidad al soltar te recuperas. Los síntomas invisibles del apego tóxico: 1. Pierdes tu paz interior. Tu mente nunca descansa. Analizas cada palabra, cada silencio, cada gesto. Te pasas el día intentando adivinar qué piensa el otro, qué siente, si aún te quiere, si cambiará. Y mientras tanto tú te vas desgastando gota a gota. 2. Dejas de hacer cosas que antes amabas. Te desconectas de tus amigos, de tus pasiones, de tus momentos de soledad. Empiezas a girar en torno a una sola persona. Tu mundo se encoge hasta caber en el espacio entre su atención y su ausencia. 3. Te vuelves emocionalmente dependiente. Tu alegría depende de su presencia, tu ansiedad de su silencio, tu autoestima de su mirada. Es como si entregaras el control remoto de tu felicidad a alguien más. 4. Confundes sacrificio con amor. Aguantas, cedes, callas, perdonas todo creyendo que eso es amar. Pero no es amor, es miedo disfrazado de lealtad. 5. Sientes culpa por pensar en ti. Cada vez que intentas priorizarte, una voz interna te dice que eres egoísta. Pero no es egoísmo cuidar de ti. Egoísta es quien te hace sentir culpable por hacerlo. El apego tóxico tiene un lenguaje propio. Te dice cosas como: sin él no podré. Tal vez si cambio me querrá como antes. Ojalá entienda que lo necesito. Y poco a poco te acostumbras a vivir en un círculo de esperanza y decepción. Te ilusionas, caes, perdonas, vuelves. Y cada vez que vuelves te pierdes un poco más. Hasta que un día el cuerpo empieza a hablar. El insomnio, la ansiedad, el cansancio constante, la sensación de vacío incluso cuando estás acompañado. El alma te está gritando lo que tú te niegas a aceptar. Eso que llamas amor ya no te hace bien. No hay nada más doloroso que reconocer que algo que amaste te está dañando. Pero también no hay acto más valiente, porque el verdadero despertar ocurre cuando te atreves a mirar sin justificar, a aceptar, sin negar, a reconocer sin miedo lo que tu corazón ya sabe. El apego tóxico no se cura con promesas ni con tiempo. Se sana con conciencia. Cuando dejas de idealizar al otro y empiezas a verte a ti mismo con claridad. A veces la persona de la que no puedes desprenderte no es un amante, sino el reflejo de una herida más antigua, la necesidad de ser visto, aceptado, elegido. Por eso, aunque cambies de relación, el patrón se repite. Hasta que lo miras de frente y dices: ya no quiero seguir buscándome en otros. Quiero encontrarme en mí. Y ese es el principio del desapego, cuando comprendes que el amor no se trata de retener, sino de reconocer. Reconocer lo que fue hermoso, lo que dolió, lo que aprendiste, y luego agradecer y dejar ir. Porque el amor sano no te encierra, te impulsa. No te apaga, te ilumina. Y cuando amas de verdad, entiendes que soltar no es perder, es permitir que el amor siga su curso natural, libre, puro, sin cadenas. Desapegarte no significa olvidar a esa persona, significa recordarla sin dolor, significa poder mirar atrás sin que el pecho se te cierre, sin que la mente te pida volver, sin que el alma se parta en dos. Significa entender que todo tiene su tiempo y que incluso el amor más profundo
puede cumplirse y transformarse. Porque hay amores que no están hechos para quedarse, sino para despertarte. Y cuando lo entiendes, la herida deja de sangrar. Entonces puedes mirar al pasado con ternura, agradecer por lo vivido y seguir caminando con el corazón liviano. Sigue la siguiente parte. El miedo a soltar, donde exploraremos por qué nos cuesta tanto dejar ir incluso cuando sabemos que algo ya no nos hace bien, y cómo transformar el miedo en aceptación sin romperte por dentro. Hay un instante tan sutil que casi pasa desapercibido en el que sabes que debes soltar. No porque quieras, sino porque algo dentro de ti ya no puede seguir igual. Es como una verdad silenciosa que te susurra al oído mientras el corazón se resiste. Ya es momento. Pero el miedo aparece. Un miedo que no grita pero paraliza. Un miedo que te hace mirar atrás una y otra vez esperando una señal, una palabra, un milagro que te devuelva lo perdido. Soltar no duele por lo que dejas, duele por lo que temes no volver a encontrar. El miedo a soltar nace del vacío. Desde niños aprendimos que perder es sinónimo de dolor. Que quien se va nos abandona, que quien no se queda no nos quiso lo suficiente. Así crecimos creyendo que todo lo que se aleja nos quita algo de nosotros, pero no es cierto. Nada externo te quita lo que realmente eres. El miedo a soltar nace del vacío interno que evitamos mirar. Ese espacio que intentamos llenar con amor, con compañía, con aprobación. Cuando alguien llega y lo ocupa, sentimos alivio, pero cuando se va, el vacío vuelve a doler. Y en lugar de mirarlo, lo perseguimos en otro cuerpo, en otra historia, en otra promesa. Por eso soltar da miedo, porque al hacerlo nos enfrentamos cara a cara con nosotros mismos. Y muchas veces no nos reconocemos. El miedo a soltar también es miedo al cambio. Nos aferramos incluso a lo que nos lastima, porque el dolor conocido parece más seguro que lo desconocido. Preferimos una certeza triste a una libertad incierta. Y así el miedo nos mantiene en un círculo vicioso. Queremos avanzar, pero no nos atrevemos a perder. Creemos que si soltamos caeremos al vacío, pero la verdad es que ese vacío que tanto temes es tu espacio para renacer. La vida no te quita lo que necesitas, te quita lo que ya no tiene lugar en tu crecimiento. Y cada vez que algo o alguien se aleja, es porque tu alma está pidiendo espacio para algo nuevo. Soltar no es rendirse, es comprender que no todo lo que amas está destinado a quedarse, y que el amor también puede cumplirse en la despedida. El apego al pasado, el miedo a soltar está profundamente ligado al pasado, a las promesas no cumplidas, a las palabras que aún resuenan, a los recuerdos que idealizamos cuando la realidad ya se fue. Nos aferramos a lo que fue porque no sabemos qué hacer con lo que es, y esa nostalgia se convierte en una prisión. Cada recuerdo que repites es una llave que cierra más fuerte la puerta de tu libertad. Pero el pasado no es un lugar para vivir, es solo un aula para aprender. Y cuando entiendes la lección, puedes salir sin rencor. No necesitas olvidar, solo necesitas dejar de revivir, porque la herida no sana mientras la toques cada día. El miedo a la soledad, quizás el miedo más profundo no sea perder al otro, sino quedarte contigo. La soledad tiene mala fama. Nos enseñaron a temerla, a llenarla con ruido, con gente, con distracciones. Pero la soledad no es enemiga, es maestra. Es el espejo más honesto en el que puedes mirarte. Cuando te atreves a quedarte, solo descubres algo poderoso, que no te faltaba el otro, te faltabas tú. Y ese reencuentro, aunque al principio duela, es el primer paso hacia la libertad emocional, porque cuando aprendes a estar contigo sin miedo, ya nada ni nadie puede tener poder sobre ti. El duelo del desapego, soltar a alguien que amaste es un duelo aunque no haya muerte. Es despedirte de una versión de ti que existía en esa historia. De las ilusiones, los planes, las rutinas compartidas. Y duele, claro que duele, porque no se trata solo de perder al otro, sino de soltar la parte de ti que creías inseparable de él. Pero el duelo también es purificación. Es la manera que tiene el alma de limpiarse, de renacer. Cada lágrima es un adiós a lo que ya no cabe, una despedida necesaria para abrir espacio a lo que vendrá. No te apresures en sanar. El desapego no se logra con prisa, sino con presencia, con paciencia y ternura hacia ti mismo. La transformación del miedo, el miedo a soltar, no desaparece de un día para otro. Pero cuando lo miras de frente, deja de tener tanto poder.
Empiezas a entender que no se trata de eliminarlo, sino de atravesarlo, de caminar con él, de escucharlo, de transformarlo en comprensión. El miedo te dice, si sueltas te quedarás vacío. Pero la voz más profunda dentro de ti responde, si no suelto, nunca sabré quién soy sin esa carga. Y ahí ocurre la alquimia. El miedo, al ser abrazado, se convierte en libertad. Porque lo contrario del miedo no es el valor, es la confianza. La confianza en que la vida sabe lo que hace, en que nada se pierde, realmente solo cambia de forma. Soltar es un acto de fe. Soltar es confiar en que lo que se va debía irse. Y lo que se queda, lo hará sin cadenas. Es entender que amar no siempre significa permanecer, que a veces el amor más grande es el que sabe irse a tiempo. Porque no hay mayor muestra de amor que permitir que cada quien siga su camino. El miedo a soltar se disuelve cuando recuerdas que la vida no te está quitando, te está preparando. Te está enseñando a sostenerte por ti mismo, a amar, sin depender, a agradecer, sin poseer. Y un día, sin darte cuenta, te descubres respirando, sin peso, recordando sin llanto y sonriendo por lo vivido, no por lo que falta. Ese día entiendes que el miedo fue solo un puente y que al cruzarlo volviste a ti. Sigue la siguiente parte, dependencia emocional, donde exploraremos cómo se forma esa adicción emocional al otro y cómo recuperar tu equilibrio interior sin cerrar tu corazón al amor. Hay una forma de amor que no libera sino que encadena, una forma de amar que no te hace crecer sino que te consume. No es amor, es dependencia emocional, y quizás si estás aquí ya la has sentido. Ese nudo en el pecho cuando no te escribe, esa ansiedad disfrazada de preocupación, esa necesidad constante de saber qué piensa, qué siente, qué hará, esa sensación de que sin esa persona la vida pierde sentido. La dependencia emocional es una cárcel invisible, una prisión construida con miedo, con carencia, con la falsa idea de que sin el otro no somos nada. Pero hay una verdad que cuesta aceptar: no necesitas a nadie para sentirte completo. Necesitas aprender a amarte lo suficiente para no confundirte con quien amas. ¿Cómo nace la dependencia emocional? Nadie la elige conscientemente. Se construye poco a poco desde heridas que vienen de mucho antes. Nace cuando de niño buscabas amor y recibías silencio. Cuando aprendiste que para ser querido debías portarte bien, no molestar, agradar. Cuando cada gesto de cariño dependía de tu comportamiento, de tus logros, de tu obediencia. Así se siembra la idea de que el amor hay que ganarlo, que hay que merecerlo, que si el otro se aleja es porque no fuiste suficiente. Entonces, al crecer, repites la historia. Te conviertes en el adulto que da demasiado, que teme decir, no, que se adapta, que se pierde, que ama con miedo a no ser amado. Y cada relación se convierte en una batalla silenciosa por ser elegido. No amas para compartirte, amas para sobrevivir. Los síntomas del alma dependiente: 1. Tu felicidad depende de otra persona. Si está, sonríes. Si no está, te derrumbas. Tu estado de ánimo se convierte en un reflejo del suyo. 2. Te cuesta decir lo que piensas, por miedo a molestar, a decepcionar, a provocar distancia. Entonces callas, lo que duele finges que está bien, y poco a poco te conviertes en un eco